Hari ini kita akan belajar tentang nama-namanya dalam bahasa daerah Nias, bahasa Indonesia, dan bahasa Inggris. 1. Babi, pi, 2. anjing, Asu. dog, 3. kucing, Mau. cat, 4. ayam, Manuk. chicken, 5. buaya, krokodil, 6. sapi, Sawi. cow, 7. Harimau. tiger, 8. singa, lion, 9. kuda, horse, 10. beruang, Barua. Teman-teman, hanya ini pelajaran kita dan terima kasih. Yahoo! Ya.